Төшөрәм. Выживший, это, блядь. Мы выжили, последний герой. Килеп еттек. 3 сәғәт килдек. Артур һаман йоҡлай. Минең то ли бер курсы төшөп ҡалған, то ли. Берәр төшөп ҡалған, юҡ тороң. Тапочка төшөп ҡалған, стопудово. Стерли. Куда, что это? Не сохранять, не сохранять, если бы. Илнар, как дела? Иң ҙур тауҙа, блядь, шишмә алды, блядь. Откуда вот, откуда? Тем более бетмәй бит инде, ағып тигәте. Ағас тоже выделяет. Ана башында ул напором, значит, ер аҫты. Мәсем тауына менеп еттек. Иң ҙур тау башында шишмә аға. Әлдә бар. Ул булмаһа, һыуһап, талып, тәгәрәп ятыр инек. Өйҙәр, һыйырҙар йөрөйҙәр. Рифма. Илнар һыу инеп алды, шишмәлә ятып. Ялағы, эй, вообще не те. Яҡын ҡуйым, вообще. Бер бер ҡусты мансыҡҡан саҡта, нисек мансыҡтыҡ та. Теге глушителе юҡ. И весь не углекислый газда эстеймдер салонға һөрөй. Тегендә ашырға бешерәләр. Арҡамды күгәүендәр тешләп үтте. Юл буйында барып ҡырмыҫҡалар бит бәйләнеп. Йәшәгә килеп китте. Был мына ни? Руслан ағайҙың һыйырҙарының йәйләүе. Оло һыйырҙар, быҙауҙары булмаған һыйырҙар, үгеҙҙәр, танаҡайҙар башында йәйен йәшәйҙәр. Үлән ашайҙар. Мына ошо өйҙә, ни, көтөүсе йәшәй шул һыйырҙарҙың. Бында ул көтөүсе ағайҙың кухняһы, бешерә торған урыны. Ана унда мунсаһы тора. Һәм мына унда, ни, ер аҫтынан урғылып шишмә ағып ята. Шишмәнең һыуы һыуыҡ, тәмле, полезный, качественный. Бөттө. Ана яҡта ҡыҙҙар ташы. Эй? Һеҙҙе? Төшөрәме һеҙҙе? Төшөрҙөм. Төшөрҙөм. Төшөрҙөм ти. Ну. Өмөттө лә төшөрәм. Батя и баш. Мына көтөүсе ағай ите менән. Бит, бына һин эшләгән бер. Генараны төшөрҙөгөҙ, ул ошондай позала ултыра. Ҡайҙа ул? Һин дә булаң. Ошона шәп. Шведский стол. Мышняк, да? Эй, гастроль или... Гастроль? Будем ехать, когда посудим. Давид. Өткән менеп еткәнсе сит яҡҡа ҡарамағыҙ, йәме? Аҙаҡ менгәс ҡарағыҙ. Унда кешеләр бар, эй. Инәйҙәр ултыра. Не, онаҡ булды. Оспешим меня. Шунан гүзәл. Оҡшайым. Зәһәр. Зәм-зәһәр. Только мына ағастар ғына йәмһеҙ бит. Бөтәһе лә. О, мында сын ялын аяҡ, ике аяҡ ҡала ялын аяҡ йөрөр кәрәк. Төшөп торам видео бер. Эй. Төшөр. Һин лә төшөр. Мин үлеп үткәнмен бахыртын. Ни, кисәнге төнө буйы йоҡламай ти. Прямой путтан йөрөп ти. Ай, тау, ой, топ баха, йығылып китәм дә. Төшөрә башлайны бала. А, яҡҡа барырға. Шунан, Ленар, ни хәлдәһең? Яҡшы, кәйеф. Күтәренке, оҡшай, мөғжизә, тәбиғәт, матурлыҡ. Ҡыҙҙар ташымы? Менеп төштөк. Хәҙер беҙгә ҡайтырға кәрәк. Тағын шундай уҡ арбаға ултырып. Нисек килдек? Ленар! Ау! Көтөп торалар, биш секунд. Үндермә, үндермә, үндермә. Үндермәйем. Я всегда с собой беру видеокамеру. Мин аяғымды изде. Короче, бөгөн. Һин ҡайҙа, һин ҡайҙа? А, бына бында һин. Нисә бөгөн? 29 июль, сәғәт примерно где-то өс. Беҙ Мәсем тау яғында йөрөп ятабыҙ. Я знаю, по-бырому можно все покушаем. Пельмешки есть. Пельмешки приготовили. Да, пельмешки не кушают. Да. Вот хинкали накушали. Бөтәбеҙ ҙә бәлжегәнбеҙ, һыу инәбеҙ, нормаль кешегә әйләнеп алабыҙ ҙа, ашап алабыҙ ҙа. Тама, һыу инмәйем дә инде. Көтөп тор әле, мин әле беренсе сисенеп алайым да, шуны һөйләмәйем дә, беренсе кейем менән һөйләргә тейеш булам. Вот. Ярай, мин сисенәм. Что за херня?